Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, Miyo Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Miyo Online Nainga Nozamodda boni baade Raciyar dóura goijjé dé, ebaror dóura ibár maze dehá zadde Miyo Online zedukkún erada loiyóre Raciyar dóura goijjé, Raciya de asé hín bekkún fura goríbo de híndilla hálot dehá zar. Onora eçé só, sipohi gendá óite, piyañi gendá óite, endilla zedukkún decót torkilla buli zedukkún wéilir ham gorí za fore. Eçé bútore uçí aiyé de fuaindor annaka hoó de bobiccac, nai leháforar mutalik óite, nuclear or hotá de hoiyé. Nuclear or mutalik zindin gorá fore, ín bekkún dini dece mili zuliyóre gorí zaibo de yíanor maze Raciya yó razi óiye de. Miyo Online ore bout bazai loiye de, hotá buijjó né? Ekdom lamba gorí hotá buzai dir. Zeto dhoilla wéili gorá fore, zeto dhoilla gendá ókkol asé, cócor óite cúru gorí, teknoloji óite cúru gorí, ni piyañ óite cúru gorí, endilla de asé nuclear mani, haskabari óite cúru gorí, piyañ hoó de elómor mutalik, ín bekkún zedún gorá fore, Raciyar loiyóre muaida óiye, agreement ói giyé goi, yián hoó de. Hotá buijjó né? Tóile ebar buzá foredde, Miyo Online or dóura ibá, Miyo Online e ziyán erada loiyóre, mani, Raciyar dóura goijjé, Raciya yían fura goríbolla toiyar ói giyé goi. Eçé ekkán sual uçé de, hás gorí Rohingyar mosala, añárattú oinno mikká gín saá no farer. Rohingyar mosala zendán asé, ICJ court ottu muúmikká beci deri nai, tokriban aiyér de October ot. Maze tokriban Rohingyar genocide or case zendán ICJ maze soler, yíanor de asé faisala fúnai dibo de. Yar age de asé, ziín de asé, fúnafúni ókkol soillé. Cábluica ókkol mani dini torfóttu goijjíl hín fúrai giyé goi. Yá sirif baki roiyé de ICJ torfóttu faisala fúnai don. Tokriban, tokriban faisala ítara gorí de felaiyé, elan gorá baki roiyé de. Elan goríbolla buliyóre muúmikká tokriban October, aiyér de October or maze fúnai dibo. Miyo Online e yían buzí fariyóre, Rohingyare genocide goijjé de yían de elan goríbo fálla en buzí, yíanoré veto estemal goríbolla hás gorí niyot íba loi giyé de. Yían de honó eçé no hoó, no hoibo. Asól main moksod de yían. Baki gín ín tin dehóra, ín fisóttu. Ínor mutalek honó añárattú hoó no fore, te decót torokki gorí faille gorók goi. Te zodi decór maze, hé, zendilla goddarai goríyore te de asé Nainga Nozamodda boinne, hín de asé te kátiti gorí tiyai faille gorók goi. Ín loi añára taaluk no goré. Rohingya loi taaluk goré de, Rohingyare genocide goijjé de mosala yían. Rohingyar mosala yíanor maze veto estemal goríbolla e Raciyar de sinare íte boma gorór goi de, yían óiye de main moksod. Buzón né, sinar maze gilé de yían loi. Te ehón duraduri beci gorédde, Rohingyar mosala yían ICJ ttu aiyér de October ot tokriban fúnai dibo de, elan gorí dibo de, faisala. Zene yá to fet komair dóijje. E híyanolla buli giyé de. Baki gín, ín zin cócor dóri lain óite, hár wéil óiyore, hár gendá loiyore de asé, cócor dóri óite, ni piyañ óite, endilla nuclear haskabar óite, elómor, zeto dóilla wéil ham gorí za fore, ekkán dec loi, arekkán dec loi. Ín gorí zadde yíanor maze tokriban, tokriban Amerikar matá guraibo de. Amerikattu matá gura foredde, yíanor mutallek Amerikattu fet komair dóra foredde. Ín añárattú honó ínor mutallek añára kessú gorí no faijjum, ínor mutallek hoiyó honó faida nai. Añára Rohingya koumottú, Rohingya koumore genocide goijjé de mosala yían. Hók kari loi de, hók ín wafas faiyar moksod. Genocide goijjé de ínor insáf di, insáf ottu faisala zendilla fúna, yían fúnibar moksod. Buzón né, Rohingyar koumor mosala dur. Lekin baki zin goijjé, ínolla buli zin gorá foribo, matá gura foille yó guraibo de háttu, Amerikattu, United Nation ottu. Hotá buijjó né? Kessú gorá foille yó, ín ódde Amerikaye gorí faribo de. Power yían Amerikattu asé de. Kiyólla duniyar maze duwá bloc, uggwá American bloc ar uggwá Russian bloc. Ere hon, har fúañti hodún hodún dec asé, onora dekór. Min Aung Hlaing óiye de Russian bloc. Iranor Shia ókkol óiye de íno Russian bloc. Buzón né? Edur lamba gorí hotá, lamba zargoi hotá. Baharhal, ín dekíyore matá guraibó de háttu, Amerikattu. Matá gura foribó de yó, matá maze cokkor a foribó de Amerikattu. Amerikaye zennán sar, Cinare uiththó no dibálla. Cinare tobah borbad gorí dibálla. Amerika, hé, Min Aung Hlaing zettót maze Cina loi Racia loiyóre age accíl de yíattun aró geéri taallukat gorér. Tóile Amerika Bormar maze góliyoré Min Aung Hlaing tokta ulot gorí don bicí muckil ói giyói. Ekkán rasta asé de. Foóila yar age Taiwan hoó de diya hénti cúru goijjíl. Taiwanor hénti yó kamiyab ói no fari, añí yar age hoói hotá hín. Taiwanor hénti ki gorér, ki no gorér, hín dehór onora. Buijjó né? Taiwan Cinar hénti. Taiwanor hénti ba Taiwan ókkolore théla di, Cinar hélaf ki goijjé só, aijja foijjonto kissú gorí no fare. Rasta yían ot asé durot soler. Edde arekkán rasta Bormar Rohingya hoó dorozattí Rohingyar mosola yían. Bangladecó bengor dhúilla fal diba. Ze ziyán hoó yían fúna forer. Raciar hotá fúna forer, Cinar hotá fúna forer, Amerikar hotá fúna forer, United Nationor hotá fúna forer, Indiar hotá fúna forer. Bangladece India loi endilla ekbare háka fáka gorer de no niya, noiya government uçí aiccí de báiye, hále ke undi butu jodo de India endilla, endilla fúna forer. Sedinna Indiattú delegation uggwá dhaka giyé. Dhaka giyé de kiyólla híin añí yar age hoóilam onorare. Saudiya, Pakistan, Turkiya, ítara uggwá mohamik party banaiyé. Mohamik party mani ítara zodi hono decóre honókiye hámla goille, ekzonore goille, tinzonore goijjé fán. Añára mili zuli yóre ítarar juab diyum. Endilla hoiyóre íba banaiyé de. Íbar maze Bangladece dakil dibo buli. Bangladece dakil dile aró powerful ói zargói, Indialla hás gorí muckil ói zargói. Indiattú Hindu ókkolottú bicí siyon siyon buddí ókkol asé. Yíanor maze Bangladece join goille mottor ítara aró powerful ói zaibói, Indialla hótor ói zaibói. India ziyán sar Mog bagire théla di Amerika loi uddá miliyóre yían de asé, óiya yían muckil asé de buzí, Indialla muckil ór buli, India de asé, delegation dhaka di beçai. Ar Rohingya refugee re de asé, Rohingya hoiyóre Arkanor zobinor maze de cóitta hoi gosái dile, gosíle, yíanor maze Narendra Motilla, Najaiz Motilla, gom gorí hotara. Rohingyar jihadi party golibo, iya golibo, falana golibo, lamba kahani. Indiattú dóriba. Afganistanor de asé ki nam hoó, in party in golibo, iya uddá zura zura elzam ókkol dedde fúnor. Buijjó né? Tóile añí ki lamba no zair, Indiar moksod India. Yían óito no dibálla, Rohingyar mosola yían óito no dibálla, delegation íba di beçai di. Take Bangladec ó mohamik party íbar maze join no fán. Tóile Amerikattú rasta asé de bana ekkán. Rohingyar mosola yíanor hátot loi Arkanor hénti ze honó átiyar dóijje de partyr fúañti mili, héçe góli, ítarare security buli hoi, UN or de asé safety security buli hoi, zibá uggwá mani UN or Lungcoi committee ttú de asé zibá uggwá safety security dibo Rohingyare. Ibá óibo de Amerika. Ibá óibo de Amerikalla main point Arkanot gólibálla. Ar noóile honó ttú gólibar rasta nái. Onora gom gorí só. Rohingyar mosola yían loiyóre Amerika Arkanot góli faribó de, Amerika Arkanot góli de, Min Aung Hlaing or tokta ulot ói zaibói automatic. Tóile Cinaró tokta ulot ói zaibói goi. Rasta óiye de bana sirif ekkán, Amerikattú yían asé de rasta. Hétolla hoóidde, incállah, biiznillah, muúmikká, Rohingyare genocide goijjé, genocide óiye, en hoiyóre elan óibolla Allar hañsé dua goró báizi ókkol. Baki ziín Bangladece gorér, Malaysiaye gorér, Rohingyare dibolla, híinor maze héddur guarantee nái. Bola zuri di faribó. Rohingya ókkole añárar hefazot gorér, añára endilla ín no sai, en hoiyóre bola zuri Min Aung Hlaing ore di faribó. Baral, híanor héddur guarantee no táibo, Rohingyare arebbar zulum gorí de, híanor honó ekkán ama keicca no táibo. Dui din baade zulum goille, ítara bola zuri di dibo, hían no hoibo. Ó Yunus za, insaf de goi, hían hoibo de. Ítarattú Min Aung Hlaing ore manaibar hé takot hían nái. Min Aung Hlaing ore manaibar takot asé de ibá Amerika, UN ot. Kúla damaga torfóttu, buijjó né? Hétolla hoóidde Amerikattú rasta sirif yían asé de. Iín saiyóre Amerikattú matá gúradde. Matá gúraibo yó. Buijjó né? Min Aung Hlaing e hoçé hoçé át, mane ki ki gorér, iín tahkik kattú gorá foredde, hían óito no dibálla, gorá foredde kattú, Amerikattú, Amerikaye gorí faribó yó. Buijjó né? Tóile añárattú oinno duniyar de asé, musolmanor mosola ziín asé, iín ki añára sai no farir ehón. Rohingya koumottú Rohingya koumor mosola saá foredde. Amerika hóraf óile yó, gom óile yó, muúmikká hoódde Amerikare laibo. UN ore laibo, kúla damagare laibo, ICC, ICJ re laibo, báiyain, buzón né? Añárattú insaf di, yíanor faisala ki ó, yían sai táa foredde. Baki ziín óiye yér, iín ze gorí faribó, híte, hítattú matá, iínore ze ruki faribó, hítattú matá gama foredde. Matá buijjó né? Rohingya koumottú bana ekkán moksod. Genocide goijjé de yían, ar Rohingyar hókore loi de yían, iín wafes faa foredde. Jazakumullah khair. Salam.